uhleka ntoni uhleka le ntoni ufumene umsebenzi nani ngawufumenanga kuthiwa mandiyohlisa iweight andibona into engaqhelekanga apho hayi sana ungakhathazeki uyabona ngenye imini nawe uzaba utyebi bengangam yabona lamanqatha ubutyebi bamsana. Awu, sesise-selection park ke ngoku. wazi intoni wena nge-aerobics Ngoku ke, kwabo nemizimba ezeleyo. Sinezidudla sakwaDaxa. Ucikizwa, mboneni bethu indlela azibhitse ngayo kule thadi yakhe. khathula uthi tu yimntu ovulele i-TV kuqala Kubhetele sibukele ibhola ekhatywayo kuba mina njengomnye abadlali bayo. yekumlenzam thuthu yekumlenzam Wow! Kawujonga into yenzileyo ucikizwa sifethe thini? uxolo khulu kungenxa kamthuthu Kungenxa yam, asindimo wenza ngathi nje nentakumba. Kuqhubeka ntoni apha? Wampiwe wancilile. Namhlanje kange ndifumene na tonsi tu. Kodwa ndibona ngathi kukho abakabafikelele. umthuthu wonke lo Lenze ntoni kodwa? Ndisijongele ibhola ekhatywayo mna. yiyo kanye loo nto Ngalo lonke ixesha kusenzeka into etenqileyo. Nditsholo njengengqoyo yotywala. Ingaba solo sine senza ukuba kungabikho namnye umuntu ovelana nam. Khangela apha Cekiswa. Kuqhubeka ntoni kanye ngoba umthuthuzela ubukela i-TV umampinga kancilanga inoba nguwona etya. bensenza i-aerobics Intoni? i-exercises Uzawungenela iqela le-bush bucks. Khawuthule mthuthuzela. waze wayitshintsha faka ibhola ekhatywayo nguwe mthuthu nguwe umntu obambe umlenze wam nguwe Wazi kakuhle ukuba soloko ndibukela ezemidlalo qho ngomgqibelo. kodwa mama izifundo zam ze-aerobics zibalulekile Aniyeke ukundingxolela. Khani ntshoni kuqhubeke ntoni? uye wangena umthuthu wacima izifundo zam ze-aerobics Ebesenza omnye umdaniso ophambeneyo olu hlobo. Kunjalo kanye. Niyabona ke? Ndisayoniyiselela gqithi iyona ndlela ezakwazi ukuba nako ukumelana nemeko yeli khaya. Neqonda? Awumfundisi. Wankonkoza namhlanje ndinako ndekwenza njani? Hayi bona gcina ubona nje. Dilibele izijiko za. Kuthena kumonakalo ohlile. Hayi professor komnja namsebenzi beningazifuni kakade. Khawucele gcina. Uhambe njani enhlanganisweni? Oh ndihambe kakuhle kakhulu. Thini bafuna undenza usihlalo wekomiti mfundisi. Uzindaba ezimbandezo wena. Yanhle lona. Ucikizwa mntanami. Kwake ntomba. Akusemhle nje mntanami. Yo! Ingakumbi nje ngoba utyeba nje. Kutheni Ditheni? Isoloko ezenza umcelo ngoku wena tata uthetha inyani xa uthilingana nendlovu. nonke niyiqondile nibibaleke kangakanani apha kum kuba umthuthu yena usile unomona ucima yonke into lapha emhlabeni ibhola ekhatywayo Hayi wakulinga uqalise loo nto kwakhona. Tyhini? Uyazi ubucikizwa uqale ngokugila itreyi esandleni sakamampinga. Ngoku waphinda kuqambulisana nomthuthuzeli. Ngoku uyaphinda kwakhona? Hayi. Tyhini? kodwa ke funeke ndibhityile ukuba ndisoze ndifumane umsebenzi woba yimodeli yiloo nto ndiqhubekeka nge-aerobics zam nje Yabona ke ngoku. Nansi impendulo yemithandazo yam. Le ncwadi izawuziphelisa zonke ingxabano ezikweli khaya. Ntoni le tata? Khawuthi ndibone. Ungekho nto ibhaliweyo nje zokuphela njani ingxabano? Unyanisile. Okwangoku akhondo. Kodwa ke kule ncwadi wonke umuntu unene uyawuthi uphela lo nyaka onento ayibhalo yakho. Uyawuthi uphela unyaka sabe sinencwadi ezininzi ezithetha nje ngeengxabano zalapha kwaJaxa. kodwa matata ndiqondi kakuhle Asoze ayiyeke impikiswano lo. Ndiyarhana uba yenye imicamango yeegomfa zenu le. Khanithule ke ngoku. Thula nonke nimamele kum. Uyayibona le ncwadi? Ndifuna uba wonke umuntu abhale nayiphi into angamenelisiyo. Kunjanje uyicinga into ozayibhala kuba kuzawufuneka ukwazi uziphendulela. Ndiyavakala uba ndithini? Kodwa tata, Thula wena. Andifuna uva nento le kunjanje ungumuntu oqala uba ngaba kukho into ongavaniyo nayo kule nto ndiyithethayo uzayibhala kule ncwadi.
kunjanje ungumntu wokuqala ozawubhala uchaza isizathu sokokuba uyicimela ntoni i-TV ufake ibhola ekhatywayo umntanam esenza i-aerobatics. hayi tata zii-aerobics ziiplane ezenza ii-aerobatics. Kodwa ke bukhangeleka ngathi uzama ukuntinga. Thola ke wena mthuthu into ekulindele inye kuubhala thatha nantsi incwadi bhala ke ngoku. Yabona ke ndiyathemba ngoku niyayiqonda yonke le nto bendiyithetha ngalo lonke eli xesha. Nam tata ndibhale kule ncwadi. Ndibhale uba isapho rizawuphola ngoku, hayi iza wethu tyhini. Thuthuzela zizotya ukutya kwakho kanye. Thuthuzeli ukuba ndingomba loo ntloko yakho ngala magugu akho ngezela ncaba ndincinci Mr Popstar. Kwekizwa yawa yintoni ngoku? Jonga tata. Thuthuzela le ncwadi ningayibekelanga le nto yenze apha. Le ncwadi ndandithe yengxabano andiyithandi le nto yenza ukhubekisa udadewenu. Kulungile tata. Kodwa ucikizwa usikayenze nkulu into yakhe kumodelisha. Eyona nto baninzi abazibiza ukuba ziimodel. Kodwa andikaze ndibone nenye imodel ekhe itye ukubila kobusi lakhe. Ngaphandle kwam sana ndisebenze iintsuku ezintathu ke. Iintsuku ezintathu nini? Le nyanga iphelileyo. Hayi, andikukholela tu Ciki. Nam bendingakholelwa tu ndaze ndabona uba mandindithutyane ukuze ndinixelele ke. Ciki, soloko uzama ukuzikhusela wena. Ndiza kubonisa uba yinyani. Ndiyathemba impahla kayikhululanga. Komampinga khawuzigcina ungcwele tyhini. Phofu nam ndiyathemba kunjalo. Nantsi ndifumene izolo bendingazi noba ndizayithanda naloo nto yiloo ngakha ndixelele mntu. Iyo imali engaka R300 eerandi. Usenofefe Thixo yu engaka yona imali. Lo ndiyathemba impahla beyikhulule. Khawuthule tawuse tyhini. Ubunxibile? Hayi Xebe kakade mama bendinganxibanga. Ciki. Ebiyentengiso okanye ebiyemagazini? Naw uzokwenza lemboniso yempahla zefashion. Khawutsho ke sisi, ubuwenze nini lo msebenzi wona? Kodwa impahla zona inokuba uzikhulule. Andothuki naxa ndibona omnye ubuso kule magazini, ndibona omnye ubuso kwenye imagazini. Abanxiba abantwana. Yile nto nje bangenwa ngumkhuhlane. Hayi khawuthule torhwana mampinga. Tyhini unomlomo. Hayi tata ithatha uyigcine ungaske nje wena undiphe into yokuzithengela into zothambisa ebusweni newigi enye uyalapha endlini eshekileyo. Kunjalo kanye jonga ziyiwigi entloko. Jonga ucoyeka ebusweni yasidopha jonga. Impahla yona umuntu Khawuvala umlomo wakho mampinga. Kanithule ngoku kwanele. Cikizwe mntana inene andikwazi uba ufuze bani ngobuhlobo. Hayi. Enye into ke nina bantwana bam. Uyazi uba ndikhe ndibona abantu bathanda ubukhazikhazi balapha phandle. Kanti ke wena mntana mba ngaba into ozikhethele yona ndingakuncedisa kulona. Eyona nto ibalulekileyo ukulunga kwenhliziyo. Uyabona ke ngoku nina nethamsanqa kule mihla kuba kaloku imisebenzi mininzi umuntu uyazikhethela lo msebenzi awufunayo. Inkosi tata. Masihlaleni phansi kutyiwe ngoku. Nam ndizimisele kumculo wam njengoko noCikizwa ezimisele ukuba ngunobuhle. Ndicela ukuba uyiqononondise loo nto kumthuthuzeli. Nkosi
Ndicela ubungcwalisa bokuzamkela izinto ezingenakuguqulwa. Ndicela ubugorha bokuziguqula ezifanele ukuguqulwa. Ndicela ulwazi lokwahlula enye kwenye. Sikantoni kule ntsasa? Kukho amaqanda. Amaqanda eroqiwe ebilisiwe ngamaqanda kakhulu lawo aqenkeza phambili ixesha hamba ngalo ngamaxesha kakhulu. Sisumdudu. Jogo, kukwakho nepapa. Ipapa yo inkosi yenza umbona waza umntu wawuxoxa wamosha umbona isitalo esihle wawuxoxa yo uxolo tata, ingaba ndikuphazamisile kumthandazo wakho? Hayi nyana. Bona nje wena kumnandi ukufumana umculo ofana nalo ngakumbi ngeli xesha lentsasa. Thuthi imandi ingoma yenu funa ukuqinisela nje wena nebhendi yenu. Bethu, masihlaleni phansi bethuna. Kodwa ingathi ngesibulela inkosi uba sikwazi ukutya ibreakfast embeni kwengxolo engaka. Kodwa mama uyayiqonda le ngoma yomthuthi imandi nje baba ngaziqinisa. Kubhetele ke ngoba asingo I love you, yes I do, I love you. Kanti gcina usayikhumbula laa ngoma indala yemihla yethu. Uyakhumbula mhla sibaleka mna nawe kaloku sisiye ematyholweni. Mfundisi Kwanele, masamkeleni uFefe. Kulungile masivala amehlo. Siyakubulela Nkosi ngokutya osilungisele kona kusasa nje. Sicela ke okokuba ukusikelele ngenxa yegama lakho. Amen. Amen. Tata, umthuthi unenye ingoma ayibhalileyo tata. Ba ungayiva ungathi nqa. Bayengashicilelo ngaphuma phambili emanqwanqweni. Ndingathanda uyiva loo nto. Hayi, akungethandi. Ngoba kutheni na? Asilo hlobo lakho lomculo. Lolupho lwam uhlobo lomculo. Andazi. Mhlambe laa nto ebiculwa ngumama. Kodwa ke mna andibhali umculo nje ngalowa. Tu. Uyabona ke kulungile mfowami. Ningazilungiselela nina. Nami ndizawufika ndizonomamela. Nizawuva ngam uba ngaba ndiyaluthanda lo hlobo lomculo. Nizawuzilungiselela nini ke kwakhona? Ngo-12. Ngo-12 ilixesha lenkonzo nje lo. Ukuba utata akhange ayenze nto intshumayelo yakhe. Eyona ngxaki yam kukuba uRuben noMorris abanalo elinye ixesha lokuza apha ekhaya. Kwaye kukho enye agency efuneke isimamele ngo-5. Kodwa ke ayinamsebenzi. Nam ndibona njalo. Ayinoko nyana wam. Ningaqalisa nina ngentsimbi ye-12. Noko ke asizukuthatha xesha xa sizilungiselelayo. Akunjalo gcina? Kodwa tata. Kaloku nam ndiyafuna uba ndizova le ngoma yenu intsha. Ndiyathanda nyani ukuyiva. Ewe kaloku isithembiso sisithembiso. Ndiyakhumbula xa wabani ukutsho kum. Mhla saqala udibana ndithetha kuwe ngezothando. Ubani ukutsho kaloku usithi isithembiso sisithembiso. Nam ndisayibambile ke loo nto. Ngoko ke kunjanje lo mini ndandiphantsi kwempembelelo zotywala. Ubani ukutsho usithi isithembiso sisithembiso. Ndiyibambile loo nto gcina. Kulungile tata. Isithembiso sisithembiso kunjalo. Andixolela mfundisi.
Qiniso nami. Mntakwethu, ungena ulinda kancinane nje okanye ubuye emveni kwenkonzo. Uxolo Torhwana, akunakulunga mamfundisi kuba intombi yami yathatha emva kwemini. Ngoko kufuneka ndikhaluse ndibuye. Ndisiba intombazana yakho kudala yatshata nje. Into efika ithini? Sangeke bazalwane nodade. Ndifuna sibonisane ngezinto inkosi esilungiselela. Bekukulo nyaka uphelileyo ngoko. Le yami intombi ithise amadoda njalo. Kodwa ke le bazalwane nodade, andiqondo okokuba sesinye sezipho inkosi endigcinele zona. Khangela sisityhuthu sesithamtyam ngengenzakanga yonke le nto babundimamele. Oh, uxolo mfundisi. Hayi wamkelekile mhlobam uba ngaba uthunywanga ngumtyholi. Enkosi, koko kukho umtyholi bezama undigxotha. Khangela le cube ocean. Wena cikizwa nawe umthuthuzela odushana namatilasi. Masambeni. Hayi Iya kuba yi-R6.30 esandleni mama. awubhadlanga ibisoloko iyi-420 nje. Hayi kaloku ufuna ndizama ukulobola isoka lakhe. Khusa ndini. Uthetha ukuba akakwazi ukuyibhatalela? Hayi kaloku kufuneka le ntombi yami ndikhwelele. Mampinga, nika lo mntu imali soqhubeka nenkonzo. Ndiphethe i-R480 kuphela. Ayikho enye. Okanye masitsho ngelomnikelo iculo. Kutheni wena sikwelitela nje lamalahla? Ndithi uba nam kandixolela izono zam ndingabhatalanga nesenti le. Masiphakamise amazwi ethu sidumise inkosi ngeculo. Umoya, nditshoyo tyhini umthuthuzeli makunqandlanga xa kuqhubeka kapaphandle. Umthuthuzeli kaloku seyibethile intsimbi eshumi-12. Anamsebenzi naloo nto makayekeke. Bendimthembisile kaloku. Andinako ukusebenza nesithembiso sakho. Khangela inkonzo iyintlekisa ndithetha nje. Hamba ke unqandela ngxolo wena ngokwakho. Ndizawuzama ke mamgcini, ningabe niqhuba ndini. Mthuthu. Oh, xolo bafana bam. Ndiyaqonda mntanam uba ndiye ndathi ningaqalisa neqela eli lakho udlala ngentsimbi ye-12. Kodwa ke ndiye ndanengxabano nalaa mntu wamalahle. Oh tata, isithembiso sisithembiso nje. Kunjalo mfana wam, kodwa ke bendinesi sicelo ke nakuni bafana. Niyeva ke bendingathanda uba niwudlalela irhamente leyam naye kaloku iniva uba niqhuba njani. Kunjenje uzawuba nethuba elihle lowudlala laa ngoma yakho usanda kuyiqamba. Oh tata, kuyafana. Ngathi silalela ikhala embedlenge nje. Mthuthu, andiqomba ingcinga embi lethetha ngumfundi. Uthina Ruben? Andazi mhlawumbi tyhini ke uthini wena Mthuthu? Sayibona iguqa ithandaza, sayibona ibhala encwadini, sayibona iguqa ithandaza, sayibona ibhala encwadini, sayibona iguqa ithandaza, sayibona ibhala encwadini, sayibona iguqa ithandaza, sayibona ingonyama, sayibona ingonyama yakwaYuda, sayibona ingonyama, sayibona ingonyama yakwaYuda.
Bafe lenkosi yethu maluhlale phezu kwenu ngokude kube ngunaphakade. Amen. Ningekahambi nje izihlobo. Namhlanje sinethamsanqa ke lokokuba uMthuthuzeli neqala lakhe bazosidlalela ingoma emnandi yaqanjwe nguye uMthuthuzeli. ndiqinisekile uzovumelela mhede nentombazana ucule apha. Hayi kaloku gcina isithembiso sisithembiso. A1, A2, A3. ndithi ngubani wenza loo ngxolo Ncanyana kwathini? Wenzani lo mntana apho? kwathi khayeke loo ngxolo mani Suka wathini? Kula kwetini ngela makuba amakhulu. Oh no, no, no. Undenzani melwane? What are you doing to me, neighbor? Undenzani melwane? What are you doing to me, People living on top of each other. Some days I've got to get out. Hey, umhlolo, yitsheke le nto. Hey, kayitho kamnandi. Hayi ngihlala kamandile phela. Hey nina! Thula into leniyenzayo. Awuthule! Zanibizela amapolisa sodlo siphatha le. Sizazonwabisa apha thina. Ngoba mbafanana ecaweni. Uziphethe kakuba yendlela oziphatha le. Khawume kamahadebe. In the night, do I hear you calling? Undenzani melwane? But you're my neighbor, I'm your neighbor. Singapilisa nakate, undenzani melwane? I am your friend, I am your neighbor. Undenzani melwane? Yini mfundisi andiyikholele nto yenzeka apha phandle apha. Ingathi kusetshwarini. Uyayazi iGomora neSodom inene ngenene ithe khona xa kufika la manxila. Hayi mfundisi. Mamela. Undenzani melwane? Mfundisi, uyamangalisa ngenene. Ii-customers ngamarhatebe kange zihambe tu zimane zamamela umfundisi. Undenzani melwane? Yi mfundisi the ngathi umampinga unxile nje. Hayi gcina kanxilanga wena luvuyo. Okay, khawuza. Kukho into abafuna ukubonisa yona abafana. Mntwana, singathanda ubona ngaphezulu kokho. Mna kokwam ukubona sibone igate ngokwaneleyo Morris. Bamba namasheni manene. Qhubeka ntoni apha? Benisoloko ngenaxesha lami ngoku intoni entsha manje wena ndihoyi. Kulo msebenzi wenza lo.